far, guy? Video me. Shey the video. See person dey come. How you be now, bro? No vex. How you be now, guy? Everywhere good, everywhere good. How far, babe? We dey do small video like that. If you get your time, small beg. No issue now. Okay, na be one dey decide. How you be now? My name na High Life. Wetin be your name? My name na IBM Sabi Boy, the Zero Tension, AKA One Man Squad, but in a battalion. Oh boy, which one I wan call you like this? You fit call me Zero Tension or IBM. Yeah, now Zero Tension, no issue. How far, nice meeting you, bro. Nice meeting you, boss. How far, hey, abeg, see my camera here. Abeg, see like this, ba. I wan be, you know say Christmas don pass, ba. So this new year, where you wan flex? You know, see as you dey drip. Where you wan carry your babe go for this new year? Which my babe you dey talk about now? You don't get babe like senior man like you. Ah, you know say since December, me I don break up with my babes. Wetin cause am? Wetin cause am? Omo, you know say the girl bin dey be me for Christmas hair. Na him me man talk. I come tell am say no issue now. I tell am say to na 2K I get now. Make she use am go make her Christmas hair. You get? She come dey reason am say e small, say she no fit, say wetin 2K wan use am do. So I break up o, I break up. Guy, you dey give 2K make girl go do hair for 2K for this kind of time. Wetin she wan buy with 2K, guy? Those days when my mama dey go make Christmas hair, she no dey use up to 2K. This guy no serious. You dey give your babe 2K make go make hair. Which kind hair you wan make? How far, senior man? No, is there anything dey bad ni for giving my babe 2K? 2K o. Ah, just reason am now. You gats reason this thing now. 2K too small, guy. 2K too small. She come dey try say make we try settle before New Year. Me I dey tell am say make we leave am after New Year. You get now. Okay, now like this, ba. After New Year, you go go back to your babe. Aba, sure now, sure now. I go, even though na beg now, I go go beg her now, make we settle now. You get now. Okay, after you go go beg her, I go go beg her now, make we settle. All right now, nice one, nice one, bro. Nice one. Take care. Yeah, thank you for your time. Thank you. No issue, no.